Сәлем, балақай! Қазақша сөздермен танысайық. Арба. Ақман. Аялдама. Арстан. Ашқыш. Аспашам. Ақ түлкі. Атеш. Бүршік. Бокс. Бұлан. Бұрауыш. Брокколи. Бота. Болт. Белбеу. Баскетбол. Барыс. Бағдаршам. Бәліш. Бұқа. Велоспорт. Волейбол. Галстук. Гүлшоқ. Газет. Гольф. Гүлді қырыққабат. Ғаламшар. Дәрумен. Ешкі. Ет. Емхана. Елеуіш. Емен. Жүзу. Жүк. Жолбарыс. Жол. Жылан. Жер жаңғақ. Жанат. Жәшік. Көл. Кокос. Кепсер. Киек. Кәді. Катер. Көпір. Көк пияз. Кешью. Қала. Қарға. Қызыл шегіс. Қорап. Қанталғыш. Қар. Қоқи қаз. Қайын. Құмырсқа. Қысқаш. Қармақ. Лақ.
Нүн. Өлшеуіш. Өрт сөндіргіш. Өзен. Сүңгуір. Сүңгуір қайық. Сүңгі. Суыр. Скрипкашы. Скрипка. Кызғыш. Самауыр. Сантехник. Саңырау құлақ. Тираннозавр. Таба. Тау. Тостер. Тор. Терек. Тиен. Тас. Теннис. Тактай. Тары. Таразы. Таяк. Үкі. Үкіш. Футбол. Хоккей. Шегіртке. Шұңғылша. Шәйнек. Шөп. Шырын сыққыш. Шам. Шортан. Шахмат. Шөмеле. Шыбын. Шаш. Шүмек. Шағала. Ишік. Ишші. Электрпоез. Электршайнек. Назарыңа рахмет, бізге жазыл. Қоңырауды басып, лүпіл басуды ұмытпа.